iti Diyos, iti agdumang trabaho, kaya tunggal may sa na trabaho na, iti trabaho kada, aramitin tayo as pakadayawan ni Apo Diyos. Tayo kada, iti DOH, aramitin na, iti tulungan na, trabaho na, tapos maipay, iti panakabukitar, iti isang tunggal may isang tao nga pinagsuat ni Diyos, iti trabaho kita ka, tapos saan nga agwaras, iti sakit. Naibang, iti basta nga trabaho, iti isang tunggal may sa tayo. Kas may samit kalikon ti Amo, ibagak na, iti trabaho, iti panangibaga, nga ti Diyos, kasapulan na ti karawa tayo. Puno nga ti bagi, kumapoy nga kumapoy, tamo kada iti sagag-sagabaan, sasakitan, ti karawa, ket kukwa ni Apo Diyos. Anya ron, ti kaputan ng tao, ti sakit, mun nagayay, mangawa, mun mangala, iti karawa. Ti karawa, ket kukwa ti Diyos, kaya anyaman, maramitin ti tao, tirabaw itila, ni kaanuman, saan na nga maigawid, ibagina, saan na nga magatang, saan na nga may trabahuan, gaputa, kukwa ni Apo Diyos. No, tuntang ti panawan, na kunapi ako, kat alaran na, ibyag mo, awan, iti maramilan kayo. So, rebang taylaan, iti agserbi, iti ako, gapo tayo isuti kayong kukwa, iti amin nga anda karatayo. Tiraho dari tialibang ti ako, isut panangibagada, iti panakasalatan ti tao, kag ti karawan na nagtungpal, iti pagalian, iso marami, ni ako tayo Iso Kristo. Nagpili tayo, mapangkay iti impyerno, maawan ti sakit mo, ngayon ka dyan mabangkay ni Gloria o rin nakupit ka ng nabangka dyan pagarian ni Apo Diyos. So makaalis ka talaga kitang kaso kurigo. So ibabaga, lumatan dyan kurigo rin hanggang lumaran at ang napahimidjay pagkananda. Talaga nga makaalis tayo na. Hanggang nga ay makakasilid ka rin makadri, lumutang kayo kung yun, lumabas tayo na bulit kayo, ha? Masipit kayo, ini Apo Diyos tayong bagan, na pagkamatalhan kayo, iso, iti kayong bagan, nga mangagas, iti sa tunggal may sa karatayo. Ang ngani, ang talagang umay ti Apo, so agutuman, dahiti sasakin, nga umay, trabaho, iti daga, so nga kabutang iti tao, sundari ka, iti makalapad, iti panagserbida, iti Apo. Yan siya kang tatayo, unang huswi, magipagpunatay kong buwana, na siya kang pamilya, at serbikan to kang hiwa. Iti Mityas, chapter 6, verse 8, nana. In parang natin ka, o tao, dahil diyay na imbag kit anyaya, kabutan ni Yuba wano iparubang ni Yuba kinta. Nudilaan di agarami asilinte kanti kinapakumpit kinamanang asi ken panagna asi pagkumaba iti Diyos mo. Dahil ko iti sa oti ako iti dahil ko yung aladaw. So, isao ti Apo kasto tinana nga dahil talo nga daw-dawaten muna dawaten ti Diyos karatayo. Dahil talo nga dawaten ti Diyos karatayo. So, tanda ti talo nga dawaten ti Apo karatayo. So, ita ti pagsasao dahil ti babakot yung lalakay na aban sagoy. Kung damagan dahil ti pasabat da, ano ang dati na arada, at damot iti alo, na damo rin mo at alo. O, magpangpang natin mo, na damagan no ada, at damot may sa kunada. Kaya mo, kanila ang pangati ti ingkabuda.
tamay sa nga sumbat da. So iti dahil ito yung hagdaw. Talo, itawdawaten ti Diyos. Kala tayo. No na tayo nga tao, kit ado na itawdawaten tayo, iti dahil ito yung hagdaw. Aldamot italo, nga dawdawaten ti Apo kala tayo. Ito'y teksto tayo, ito'y tayo mga suratan, ilawaten, ti Apo kala tayo. Umuna, at tinulong tayo, wano at tignay tayo. Kuma asilinted, asapulan ti panagbalin tayo, apas, ken napuno, iti panagikadwa, kadagiti datuma. So dayta, isapulan ti Diyos, kadayo, nga agdapuma, patas, iti kinapuno tayo, apan ikadwa, kadagiti datuma. So kaya bisawan, saan nga ijay bukod mo nga bagi, iti ay ayunang, saan nga bukod mo nga pamilya, iti ayunang, ngayon pura tayo iti kadagiti kaadwa tayo, nga naimbar, nga arami, kung marami kung banggap na, kaya agda kuma, iti panagibagay, kaya panagi, arami tayo kadakwada. Doon ka nagiti okasyon, then man-mano nagiti ang tutok. Then pag siya nakalagay ito na panahon, ada schedule na niya. So nga, hindi ko nanapit, nagkalatin nagiti paparo, kain kayo nagpaparo, paparo yung paidaan, nada. Yung datang lumalaing di tao, ang patas, masapon nga mai-schedule dahil kaniluto, kan halinaw. Iti Matthew, chapter 7, verse 12 na arami din yung karagat tao, ti kayak yung arami din da, ara kayo. Ara ito iti kaipapanan, ilinter, iti pangusulo, dagiti propita. So, dagiti pag-ayat tayo, nga maarami, unarami din, dagiti para tayo mga tao, para tayo, isumot, ikarami din tayo, kadagiti sabsabali. Asyahin. Dan payat tayo, iti naragsak, as tamit, tayo kadwa tayo mga tao, kaya tamit iti naragsak. Diba? So, umuna, tapnon patas, no di mo kayat, di mapaspasaktan, di ka mang paspasakit, kasi di kayat ng sawan. Wan, no hamong nga kayat iti mapaspasaktan, hamot imang pasakit. Vice versa beta. No kayat mo tipayat, masapol nga ayat mo tipagan nga tao. Sumaro no, nagkadwa, hindi mo kayat iti mayag abutuot, di ka nga mangyag abutuot. So, beta ti tuma, marami ka ito nga pagpanawan, paduti nga laing nga alabutuot. Hindi sudamot iti mayag abutuot, ay apo ti really na, diba? So, ibaga ti Apo na masapon nga dahil saan makayat na maramit kita, saan mo nga ramidan itipadang nga tao. Meron doon, hindi kayat imarisisturbo, di ka marisisturbo. No, agdadaraw kiti Apo, kawan nita, conforme na yan. Minto ka dito na magsalita, maliknada ti Upon, Apo Diyos, agasan na mata. So kasapulan, nga datayo nga tao nga pinarswati Diyos, ang mo tayo, itiayaw, iti Apo, ken apisar magtipala tayo nga tao. Nagka pa, hindi kaya, di mo uyaw, di ka uyaw. Okay, namin, noon niya, tinaramid mo tipala nga tao, sunto mo tinaramidin da kenda, ibig ka beta. So masapon nga no saan tayo nga kaya di mo uyaw, saan tayo nga uyaw. Alati, bawat di pantalon na, bawat di bago na, ang nakukunak na, no agpaiso nga bawat, may makita tayo, ay ikan tayo kisaan nga bawat nga bado, kan pantalon, at kung saan nga bawat, ba? So nadya, di kaya ti Apo nga aramigan tayo. Sumaron no, kuna na, no kaya't mo iti may kararagan, may kararagan.
Well, so ngano at dagiti agurigo, kaya't na iti may kararag kamot kadagiti agurigo intono saan ka nga agurigo. Bueno, ang agurigo kampang din saan, kasapunan na ta may kararag mo ti padang nga tao, kararag tayo. Ti padang tayo nga tao, saan tayo nga kasuron, bueno, harugit. Daraitan, pinakarap ng mga panawan, nung nagpasitiban, kamututungan, nung karunukitan, di parte mga tao. So, dahil takit nakako, na makarami rin taray ito na daw. Ngayon ko na si Apo, agsada na ka, ijay gandaan, nga iyaay, di Apo apanangala kadagiti pukwana. So, kararadang iti, ipadang mga tao, at noon, at dang mapasalunat, manyaman, ikisag sa gabaran na kalagituin nga agdaman. Ay kanyan, ano kaya mo, mapadawat ka man, ang nakanayon nga mangtigga. At Apo, kaya't na timangtid, kaya kuna na timangtid, kahit iso iti kabindi sunan. So, ano kaya tayo, iti maikan, mangtid tayo man, ay suday ta, ibaga ti Apo, nga aramidin tayo, tabayatan, hindi pa nagserbi tayo, ken kuana. So, no kaya tayo, ti mapadayawan, mang padayaw ka man. Suday ta, tinaimbag, tapon patas. Mata nga panayon nga, siya ti mapadayawan. Sapon mat, nga padayawan ta kayo. So, kasjay, aramidin tayo, nga tao, nga puno, nga namati, kinyabulyos, saan nga may bukod tayo, iti mapadayawan, nga uray pa, kada tao nga para tayo nga nagrami iti naimba, apisyarin tayo, tayo sudeta, iti natin Apo, ragpon na lahat, nga padayawan, ipadan nga tao, iti katay pa lahat, pipirabaw, iti dala. So, ragpon na lahat, nga awatin tayo, iti kununa, nga ang tawad mo daan, iti para tayong tao, na itundong tayo mo ti panawan, na ito, ti Apo, ti kumuna para tayo, tunggal may sa, siragsak ko, na mangawat, ikon muna, iti sa tunggal may sa, na awatin. Ang kasya, no kaya mo, matulungan, tumulong kami. So, naan, at damod na iti pagkuma, tulungan ng arudan, kasurong ka magkala. So, dati nagigatan. Sunod natin na na hindi patyo na no dahil si baboy, saan mo nga itiras mo kalagay ni baboy kung ano yan. Kasawan, saan mo nga pusa, dati na ibaga, di para ng tao, kung saan na awatin. Mapanutaan, hindi tao na mangawat, hindi na ibag na ibagang. May nasawan, ibagang, hindi pa nakasalatan, hindi pa nang nanakot, hindi na kaya. Mapanutaan para isang sabali, nga mayan, nga mangawat, isa ko, niya po tayo nga isang Kristo. So, sumaligagwa, na sakulan ni Diyos para tayo, masapul na yatin tayo, di kaasi, kung ayatin nyo, di kaasi, amang kalitago, iti pagkakaipakita, ikod apan ang asi, ken kinaiba, ikong gangmaysa, ng agkasakulan, laglagay pa, di ko muna, no laglagay pa, di ko na, masapul, isaan nga, nagbalbaliw, nga, ayan. So, napatid na ito'y, dako kamabalin nga, ang pamarang, dahil tao nga garamit karagdiban panag panangasi ngayon saan ang nagudno dahil titingnay da panaksit, nukudno ngayatin da sa tao manikot karagiti puso da iti iglesia ti Episo chapter 2 at bagana kaya iti Apokalipsis chapter 4 nga amok dagiti ang aramid mo amok dahil panagpanulong mo. Amok dahil sakripisyo. Ngayon ko na ti Diyos at dabasig usurot din ka at pinanawang dahil ka mo na ayat mo.
Alang iti namati ken ni Apo Dios, isu daytoy ti sarugsoden ti Apo ken ka. Inton no makita na nga mabaybay-amon iti panagdayaw iti Apo. Idi una na nagilat ka, ngayon tarta, kapay nga matalayo ka. So, idi nagilat ka, ngayon tarta, matutukaw ka. So, dahil dito natin ako, iti iglesia, iti Episo. Iti gratoy na iglesia. Sipuga pundasyon, yaman tayo, na oray panawal ti pandemik, at datayo, na mangidayaw iti Apo. Una, iti bagi. Iti bago na bataya, gapo iti kubig, yung iti mapanak iti impyerno, nga anak nga may saratan. So kaya't ti Apo, na may saratan kayo, kahit makapan kayo, iti pagarihan ni Apo Diyos. Tinunang ti Apo, at tawag kayo, kahit siya, ikpaay kunto na ginawa din. So at ikakaralag tayo, di manarabay ti Apo, isuti kay bagan, mga agas, kaya mga protektar para tayo. Iti anyaman na virus, nga saan tayo nga makita. Kaya ti Apo na imbag, kenta, amin, nga tingtengga, isa ko ti Apo, ti Diyos, ay wanan na ikisagtunggan may sa karatayo. May katlo, nasa pulan ti Diyos karatayo. Isuday ko'y makipag natayo kuma si papakumbaba iti Diyos. Tayo kalikaguman na ti agtultuloy panagyaman kenkwana. Iti saan nga agpatengga panagraem para kadagiti panggitna. Suroten ida iti inaldaw. So basa ta iti Santiago chapter 4 verse 6 hanggang iti verse 10. Naibagay jay nga tao ket agpakumbabada iti Dios. Isu nga makipagnatayo nga si papakumbaba iti Dios tayo nga nangaon para tayo manipod iti basol. Uping agtubo tinataangan. Isu nga tendenger isao ti Apo ti daytoy naldaw. Sika ken siya kay amin ti Dios kayat na nga ipan na kayo iti pagarian isu nga isagaan na para kayo. Basitan ti panawan, iti kada kayo iti trabaho iti daga. Ket kaputa basitan, ipapati tayo ti agserbi ken ni Apo Dios. Nakmanen, itaong magputay, taganyaman nga umay, nga sagabaan ti bagi. Ngayon po na ti Apo, di ka putay, di ka pulayaw, asya ti Diyos mo. Di mamapata iti karwa, iso ni Apo Diyos. So, ukwana, di karwa tayo, kahit nabang tayo, nga kumpabi, kahit anyaman, manaramidan tayo mga baba, dati Apo, naayat, kaya man ang asi, ikisagtunggan may sa tayo. Isa po lang ti Diyos kenta, isunti pa nagtuloy, na panagsilbi, kaya kuwana, mauray na niya, iti makaskasama. Ti Apo, ti tumulong, mga iwan, ken manarabay ka tayo, kabayatan, iti panagbiag tayo, iti rabaw, iti nada. Mamatiyak, iti may panagsilbi, iti Apo, iti panagtultuloy, ti Apo, isukyang kanayon, ang manariwid, kada tayo, ket ilokong titakulap na, adda, ang kanayon, iti ima tayo, ket aywanan, trabayan na ka, trabayan na tayo, hindi dahil ito may ngalawas, tapos iyadayo na tayo, agayan nyaman, nga umay ka tayo magayang, iti segiro. Ti Diyos, ti mangbendisyon, iti sagtungan may saka tayo, iti dahil ito nga aldaw. Ang kararan tayo, nailangitan na Diyos, iti dahil ito nga aldaw. Yaman taniwa po, iti sa umanan, nga naipalagit ka na kami, iti dahil ito, di mong ititarmatan. At nanuwa po, ang tuloy kami nga sirbikin ka, kabayatan, iti panagbiag mi, iti trabaho, iti daga. Aywanan na kami, sa lapniban na kami, uray paywa po, iti nasyon mi nga Pilipinas, iti probinsya ng Ilocos, iti ilim mi Adelpula, dan kongregasyon, dahil ito nga kanito, si Kaapo, iti manarabay kada kami,
Sa nakniban na kami, kay kuwa ko Diyos, babaon, tinapatikanak, nagan mo, ang kanayon, ang magigkada kada kami. Dahil tuwing ang daw, sikati pagyamanan niya. Itinagan ti Ama, Anak, dan ti Espiritu Santo. Amen. Amen. Itinagan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo, sudak mga pinanayon, ang makipagtan katayo, manito ita, itinanayon ng tindanan. Amen. Amen. Naibag, na daw kayo, amen.